Хуссар Ирыстонмӕ абон ссыдысты Алексей Северцевы номыл экологийы фарстаты фӕдыл институты ахуыргӕндтӕ. Райсом абалц кӕндзысты хӕхтӕм, цалдӕр мӕй размӕ цы фыранк фесӕфт, уый агурӕг. Фарон сӕрды Цӕгат Ирыстоны национ парк Аланийы ауагътой дыууӕ фыранчы Волна ӕмӕ Эльбрус. Ахуыргӕндтӕ сыл бакодтой хъуырылдаргӕ спутникон цӕгтӕ, цӕмӕй сӕ чи кӕм ис, уый бӕрӕг уа. Волнамӕ зӕрдӕ не хсайы, фӕлӕ Эльбрус цы бацис, уый бӕлвырдӕй бӕрӕг нӕу. Афтӕ Хуссар Ирыстоны хӕхтӕм ӕмӕ уый йӕ спутникон цӕджы бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕ бынатӕй нал змӕлынц. Цӕрӕгойыл цы рцыд, уый раиртасыныл ныр бӕстонӕй бацархайдзысты. Уымӕй уӕлдай ма балцы рӕстӕг ахуыргӕндтӕ сбӕрӕг кӕндзысты бынаты цы уавӕртӕ ис, уый. Афтӕмӕй уынаффӕ рахӕсдзысты 2020 азы ма цы фыранкы хъавынц ӕрдзмӕ рауадзын, уыдонӕн хуыздӕр бынат кӕм ис, уый. Ныртӕккӕ цӕрӕгойтӕ сты Сочийы центры. Реабилитаци куы ацӕуой, уӕд сӕ рауадздзысты фӕдзӕхст бынӕттӕм. Мах абон ныхас кодтам Хуссар Ирыстоны геологийы, экологийы ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны комитеты разамонӕг Бестауты Балаимӕ. Цы нын радзырдта, уымӕ ма байхъусут. Куыдӕй зонут, афтӕ Уырысы президент Владимир Владимирович Путин нӕ программа сӕмӕ периоднезацкий леопард кӕсу мӕнӕ ӕви ӕви сбирӕ кӕнуй Уырысы дӕр, Уырысы хӕхты мӕ Кавказы хӕхты дӕр. Дыууӕ джауагътой Цӕгат Ирыстоны ашы леопардта фӕранк сел ӕмӕ нӕл Эльбрус ӕмӕ Волнайы ашы Эльбрус чи вирахысти къуыдарырдӕм махырдӕм. Ерен ам не зонын мӕнӕ кормовой базар кӕй фӕхонын чи ам махырдыгӕй дӕр бирӕ ис. Сычъитӕ, сӕгуыттӕ, кӕрчытӕ, тӕрхъустӕ, ну, не зонын, уӕхӕдӕг хатут сӕ тыххӕй. Сӕ сигнал йӕ хъуырыл ис хъуырдарӕн спутниковый ошейник, кӕсы дӕтты сигнал йӕ фӕдын, сӕмӕйны фӕд уынуйы кӕдӕм сӕуы мӕ уынынч, мӕ дӕтты спутникмӕ, спутникӕй та ашы хъуыддагыл чи кусы, ӕвдуммӕ ис оборудование мӕ йӕ фӕд уынынч. Мӕ фӕд сӕуы хом махырдӕм рахызтис, къуыдарырдӕм. Халацайырдыгӕй дӕтта сигнал хох, хох, Халацай хох. Стӕй уымӕй дарддӕр ращыдис, Зикъарай хохырдӕм бащыдис, ӕрмӕст йӕ махырдыгӕй ам. Ӕвдыгӕй ахызти фалӕмӕ ӕмӕ ныччыдис Жомахгоммӕ, Джыккайтӕ кӕм сардысты, тыхджын рӕсугъд бынат уый дӕр. Ӕвдыгӕй иу бон иу ранӕй дӕтта сигнал, седӕр бахордта, седӕр аргӕвста, амардта. Мӕ куы бадам бахӕрын байдайысты, там афтӕ суткагай дӕр фӕфынӕй кӕнын байдайы. Фӕулӕфын байдайы. Стӕй уырдыгӕй ахызти Бурсамдзели хох, йӕ хорзӕхад дзӕбӕх хох уый дӕр. Йӕ фӕрсты, гали фӕрсты бахызти мӕ ныххызтис Урсжормӕ. Ӕмӕ хъыгагӕн Урсжорӕй райдыдта иу бынатӕй сигнал дӕттын.